Penyakit batuk dan pilek ialah penyakit yang sudah tidak asing lagi bagi kita. Penyebab umumnya ialah karena infeksi dari virus Human Rhinovirus atau HRV. Indikasi yang nampak ialah penderita mengalami bersin-bersin, batuk, dan demam. Pengobatan untuk penderita batuk pilek ialah istirahat yang cukup, mengonsumsi makanan yang kaya akan serat, serta banyak minum air putih. Selanjutnya, untuk pencegahan batuk pilek ialah menjaga jarak dengan penderita, tidak berbagi perlengkapan makan dengan orang lain, dan mengonsumsi vitamin. Jika kondisi belum membaik, sebaiknya hubungi dokter untuk mendapat penanganan yang lebih lanjut. Terima kasih.